ZBC mana taikhiatna bel bangbang hi taleh i za nuam a i za nuam kei zongin a panmun kituh in i ngah loh cianga kitai hi. Zomi Baptist Convention a i kipawlkhop zia le tua pana ZBCM kipat zia pen a kician zaw deuh, a zai zaw deuh in nong gen thei dia, hehpihna tawh. Ina a tunga bel 1907 a The Chin Hills Baptist Association piang, 48 ciangin a Association thum a kikhen, 53 kumte ZBC hi ina tua la pen 53 kum pan 95 kum dong pen a kipawl hi hang. Tua lai-ah ci leng Reverend Simon Pau Kha Nen ahi zongin Reverend Sia Mang Kho Pau ahi zongin ah thosak hi ina, tuate khong GS a sem hi. Khangno lamah Sia Nang Khen Khupte, Sia Kai Khan Liante in zong a sem hi. Tua ciangin ah Rural Development, Rural Mission ah Reverend Doctor Cin Lian Sumte in zong a sem hi. Tua ciangin ah Sia Gin Khan Kawlte in ah E and M a sem in, Reverend Doctor Do Sian Thang bang kum 29 ZTC ah principal sem in, Sia Kam Kho Thang bangin ah ZBC ah president kum 7 vilvel a sem hi. Tua in Siamah Man Khan Niang zong Women Director term nih hiam khat a sem hi. Tua hi ina Reverend Doctor Man Hau Cing in zong term khat sem hi. Tua hi in ZBC pen ei a hi i phuat hi ina, i inntek nasa zong hi ina, kum tampi tak mah zong a kihel i hi a. Tuate ZBC numei Women Department bang pen Tahan a Pa Pum Lian Pumte inn pana kiphuan hi ina, kum 25 cin in Pa Pum Lian Pum zi Nu Niang Goih Za Niang pen phecu kiphiatsak ina, mualsuang kihongsak ina, amau inn pana kipan hi. Tua hi ina, Sia Kam Kho Thangte khong mah thu mu la mu ahih manin, i ZBC omdan en en ina, tua pen amau mailam ZBC omdan ding ci-in ah Manglai tawh zong mai tampi tak pha ZBC na khak ngei a, convention a kikhen ding Falam, Khalkha, Tedim ci-in ah na na gen ngei hi. Ahi zong kisang siam khol lo in ah a om ciang 95 kum ma in ah zong bel CCOC nasepna hangin i nuak hun zong tam veipi om zel in, Tedim lamte bel nuak hat pian hangin, khangluite nuak mun leng gawlzang hi a cih bangin i supna zong tampi om. Khalkha kum 100 cin pawi leh CCOC sakan tengna kum 16 cin, 1983 pan 1999 dong CCOC cih pen a si mahmah, a ci ni cianga tua si deih loin ZCOC bang hileh cih tawh pawl a cihna hangin ah TBA bang nuak zelin, tua sungin ah bang bawl hiam cih leh ATC palai, ATC ci-in ah, ATC, Ambassador for Christ in Tedim Baptist Association, ATC. Ambassador for Christ, ACT, hi zaw ACT. Korin nihna lian 5 neu 20 bulphuh in ah CCOC sung bangah ei Tedim lamte in ah Tedim gam sungah CCOC dan khat in ah Reverend Cin Za Kapte makaih lai in ah tua teng a na phuan man hi hang. Tua zong a zet a CCOC kihel loh mana i phuat hiam bang hiam bel thei khangin tua zong na tampi mah sem ci ni. Tua hi in ah ZBC tangthu bang pen Falam FBA, Falam Baptist Association bangin a Golden Jubilee uh a koici at hiam cih ka et leh Sia Kam Kho Thang in Tedim kama a at pen amau Falam kam tawh pian kik in ah Sia Kam Kho Thang a at mah sim mawk lel uh hi. Tua ahih manin ah Sia Thangte khawng bel hun khat lai in ah a na makai leh na pen thuman a dinpih ngam tingteng ahihna tua laite mahmah pan kei bang na musa ning. Tua hi in ah 2004 kum in ah Tedim ah, sorry, Khuasak ah CCC ci-in ah Chin Christian Centenary. 2004 kum March kha 22 pan 24 hiam khat sungin ah Khristian kum 100 cin pawi khuasak ah kibawl a, tua lai panin ah Tedim Baptist Convention pen ZBC in blessing pia hi. Tua laitakin ah a sutuan kua hiam cih leh Sia Hrang Kam Ngin, Reverend Hrang Kam Ngin hi a, a thauhkhan pen Reverend Doctor Robert Thawng Lei in ah i sanggam Falamte i thauhkhanna tawh Tedim Baptist Convention, Convention pan blessing kipia hi. Tua hi in ah i kikhen khit ciangin ah ei pen convention khat in i ding a, tu laitakin ah CBC gam sungah, Chin Baptist Convention sungah association bekbek 30 om in, tua hi in ah pawlpi bel tampi tak pha hun cin, tu laitak GS pen Sia Edward, Sia Hlawn Mung, Stanley Hlawn Mung hi in ah, President pen Reverend Doctor Law Ha Ling hi. Tua hi in tu laitak Falam ah gal le sa hangin ah zum kiong thei lo ahih manin ah Kawlpi ah LBA te zum kawmin ah zum hong uh hi. Tua hi in ah lam khat pan ka lungngaih ciang, hih bang haksatna tampi Topa'n mukhol a, Tedim mite zong hong mahep kiat ai mai tam ka cihcihna zong om a, zum kiong thei lo, zum lai khempeuh khuata lamah kipua, Lai Siangtho Sawat Library a kici ta in, that nih dima laibu teng bang khuata lamah kinawn in, Falam pen phut le bai suak a, tang 1500 vei valval leng in bom khiat mawk ahih manin zato in leh a mual tung khempeuh pen a cim zihziah khin hi. Tua hi in ah a zum zong kiong thei nawn lo phot hi. Tua manin tu laitakin ah Kawlpi bel in ah zum hong uh hi cih gen nuam ing. Tua hi in ah na dotna kong sukha kei tam thei keng in ah, tua bang bilbial teng hi ven. ZBC zong a inntek mahmah i hi a, tua mah bangin ah Sia Hau Go i phuatsa zet zong kum 60 a kem zo i hi a, ahi zong 95 kumte ei mah a zet phuak tengin a zet mah taipih in zet mah nusia mawk i hih manin ah, i lawmte in 2013 March kha Carson Church panin ah tua pen khek dingin ah a sutuan laitakin ah Reverend R.M. Thawng Kam in chairman sem in, tua laitakin ah Sia Mang Khan Sum, Thangnuaite Reverend Mang Khan Sum, Doctor Mang Khan Sum, MBC a CSSDD a director pa hi Sia Mang Khan Sum in, u le naute aw, bang le bang le ZBC phuat zawh kum 60 cing ta, i khanlohna zong om, tua teh khangto hang. Tua manin khelkhel kei ni ci-in ah a man sutuan a, a thauhkhan khat zong om lo ahih manin ah, U Mang Khan Sum i a su cu a thauhkhan om lo ruangah a thi a si ci-in ah, chairman ten tangko in tua lai panin ah zet a si, zet a bei hong suak zen hi cih kei zong kihel ka hih manin ah tel pek mah ing in, tua bangin ah hong gen ing ei. Tua khit ciang hih CBC pan a a kitaikhiat, ci mai ni bang, a kitaikhiatna hang pen bang haksatna tuamtuam khawng om a hiam cih mah tua a KSP ci ding hiam, nang i phutkhak, nang i tuahkhakna tungtawn mah in ah maw, nang i theihna ciangciang KVBC vai maw, nong hawmsawn thei dia sia. CBC bel 2013 a kici panin tua man ZBC hi in, ZBC man a taikhiatna bel bangbang hi ta leh i za nuam a, i za nuam kei zongin a panmun kituh in i ngah loh ciangin kitai hi. A sungtawng a bel sumvai paivai zong omsak lai uh. A tamzaw lai-atna le tamzaw genna bel ahih leh panmun kituhna hi in ah, naupangte panmun a kituh teh bembem tawh nui napi in ah, ei panmun kituh teh kinui khol lo ahih man tua tawh a kikhen i hi a. Tua pen i za nuam a, i za nuam kei zong tua bel a main point pi hi in cin lungngai ing.